Wazifumu wa wazifumu lero ndabwera nkhani yake kuzana ndi mnyamata amene ankabera atsikana kudzera ma dating websites. Mnyamata ameneyu wakhala kubera atsikana kudzera ma dating websites kudzera chikondi. Mnyamata ameneyu zina lake ndi John Matra. John Matra wakhala kubera atsikana kwa nthawi yayitali, koma mu chaka cha 2024 January adakumana ndi mtsikana wina amene amachedwa Scarlett Wahoo. Scarlett Wahoo adali slay queen, mtsikana amene ankathamangisa mafailo kudzera kugonana, mtsikana amene ankapaka life kudzera kugonana. Zotsatira zake John Matra atamwona mtsikana uja anamtumizira text hi kudzera ma dating website, adambocheza pa WhatsApp. Ndiye chibwenzi chinayambika. Ndiye John Matra target yake sidali ya chikondi, target yake inali yofuna kumbera mtsikana ameneyo. Ankaona ngati mtsikanayo amachokera banja labwino. Zotsatira zake china chilichonse chimene ankafuna mtsikanayo ankampangira. Ndifuna chakuti be John Matra ankarumiza, ndifuna chakuti be ankarumiza, chifukwa choti imeneyi inali business yake. Ankapanga target atsikana amene zikuayendera, kapena atsikana amene achokera ku mabanja abwino. Zotsatira zake anthu adagwirizana kuti akakumane. Ndiye tsiku lokumana adabuka hotel, mtsikana uja adafika. Atafika adambocheza, adali ndi HIV test strip, anayitesa magazi. Zotsatira zake adagonana. Atagonana adambanso kucheza izi ndi izi, monga mukudziwa kucheza after mukagonana. Zotsatira zake mtsikana uja adamuza John Matra kuti ndifuna ndizipita. John Matra adamuza kuti tumiza ndrama. Mtsikana uja adafunsa ndama zake ziti. John Matra adamuza mtsikana uja ndama zonse zimene uli nazo tumiza ku M-Pesa yanga. Ndiye mtsikanayo ankaona ngati John Matra akucheza, kenako adambolongolola. After 2 minutes John Matra adampasa mbama mtsikana uja. Atagwa pasi mtsikana uja anazindikira kuti ndi za serious. Yesu anambobwezera. Ndiye nabuka ndewu mulumu muja ndamamenyana. Ndiye John Matra adachepa mphamvu. Zotsatira zake adatenga chitsulo anammenya mtsikana uja. Atagwa pasi mtsikana uja adatenga mpeni anambaya. Scarlett Wahoo anamwalira pomwepo. John Matra adathawa. Atatawa kumene kuja samaoneka. Polisi idafika, kenako adambopanga investigate kodi analowa kulumuku ndani, amene anabuka lumu ndani. Adapeza zoti ndi John Matra ndamene adabuka lumuyo, ndamene anali kulumuko. Ma DNA apa mpeni anazindikirisanso kuti John Matra ndamene anagwisa ntchito mpeniwo pomubaya mtsikana uja. Ndi adamusakasaka mpaka adamugwira. Ndi atamugwira anthu enanso atsikana amene zimenezi adawapangako ankabwera poyera kuti nafenso tinapangidwako ndi mnyamata amene izi ndi izi. Ndi mpaka na anyamata anabweranso poyera kuti mnyamata ameneyu adali ndi atsikana ake amene ankatuma kuti mpangeni sejusi mkulu amene kudzera pa internet au panga sejusi uzicheza nawo. Zotsatira zake akuyitana, bwera kwathu tizacheze. Ukapita kumene kuchako mu nthawi imene ufuna kugonane naye, John Matra ankatulukira pamodzi ndi azinzake. Ugonana ndi mkazi wanga, kenako ayamba kukumenya. Ndi zimene ankapanga. Ndi anthu ambirimbiri anabwera poyera. Maminista anapangidwako so zimenezo. Ndiye mkuluyu adamuyika pa rimandi kuyambira mu chaka cha 2024 mpaka napano mu chaka cha 2026. Ndiye nkhani yake ikulowa mbwalo pa 19 Juni. Ndiye ndabweranso ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengere phunziro. Timakamba nthawi zonse, atsikana ngati mufuna mamuna osampeza ku ma dating website, chifukwa chakuti anthu ambiri akupanga coding and phishing kudzera pa internet. Ndiye ukapepera akakuweza uzakumana mavuto oro uzapanga ligeri moyo wako wonse. Chisanzo ndayina John Matra amabwera ngati zikuatekera kumupasa china chilichonse cholinga afuna akubere. Ndipo anthu amenewa ali pambirimbiri pa internet, osakhulupirira munthu wina aliyense pa internet.